sabor de canelones. Por cuestiones del destino, siempre lo hallé en el camino de las viejas tradiciones. Y en esas tantas regiones, sembrando el canto raíz, vio más de un rostro feliz cuando un potro corcoviando un lugar se fue ganando en la historia del país. Mi hermano de San José, cuántas veces vimos juntos las tardes de contrapunto donde con usted floreé. Mil veces me emocioné cuando el relator promete que ande de la vuelta el flete, y esta ocasión me ha gustado a nombrar los reservados que hacen temblar los jinetes. En mi tierra Josefina, la gaviota es renombrada por ser una reservada de esas que Dios ilumina, orgullo de Luis Medina, a la cual mirando estuve, que cuando un hombre la sube corcoviando en la gramilla, parece que la tornilla quiere convertirse en nube. Acá más de una ocasión vuelve al pago un gran caballo, precioso bellaco un bayo que llamaba el Charabón. Mezcla de caballo y león, cuando oficia el campanero, reservado cabortero, difícil que el tiempo borre, propiedad de Gabriel Torre, la tropilla el entrevero. Conocida chamaca del gaucho Julio Jiménez, entre sus yeguas mantiene el título de bellaca, y otro pingo se destaca por corcoviador también, cuando galopear él lo ven a la par del rondanero, causa asombro el poronguero del criollo Mario Belén. Allá en el cielo andará el rubio que es potro malo, el que se soltó del palo al ruedo del más allá. Y cuando un potro se va, no habrá lágrimas que sobre por esa suerte tan pobre. La desprolija sufrió y tras el rubio quedó un cheque que no hay quien cobre. Los gauchos del Batoví, con la tuna y la canaria, en más de una extraordinaria fiesta lucirse los vi. Se comenta por ahí que en nuestro suelo uruguayo estas yeguas que detallo han sido muy codiciadas en las grandes jineteadas por los hombres de a caballo. Yo quiero bajar del cielo al cuervo en la doloreña que hizo a esa tropilla dueña de su leyenda en el suelo, y entre rodaja y piguelo a la leona recordar de la balanza ejemplar, y esos dos con su partida son en el arte una herida que nadie puede cerrar. Pero sigue en la balanza de Rodríguez y Rochón, destacándose el lechón que siempre hacia el triunfo avanza, y hoy en la historia descansa un bellaco porque puede, no a todos se les concede poder vencer al olvido como vencerlo ha podido el viejo mulo de Guedes.
como ha vencido también la espadilla que atropella, y aquellos recuerdos de ella se hacen llanto en el vintén. La pitanga por su bien, para no hallarse tan sola, bellaqueándose en arbola con lo de la bienvenida, que es una brasa encendida honrando al viejo de aquí ahora. Y cuántas satisfacciones le ha dado a Bardán Calvallo, como a los que en el caballo se han consagrado campeones. Y si hablamos de emociones, hay que hablar del historial del Choco, un bravo bagual, verlo era una maravilla, siempre honrando a la tropilla, la loba del pajonal. Así es, payador y poeta, si habla de dejar en alto, se desata el malo al salto, defendiendo a la etiqueta. Jinete que se enhorqueta, peligra ver la gramilla, y así mismo en la tordilla, la gaucha y el senador, como un escuadrón de honor peleando por su tropilla. Yegua majestuosa, como la canoa no niega ser marca de la andariega del paisano Cacho Sosa. Y hay una historia grandiosa de un pingo de esta tropilla, cuando en forma muy sencilla al quiebrahuesos pidió, la vez que se despidió en Minas el Coronilla. La hijada y la doradilla defienden los gavilanes y cumplen con los afanes del dueño de esa tropilla. Y una reservada brilla, invita así como no, es la Carla que venció Aristegui siendo un grande, por el zurdo de Fernández comentan que se vengó. Berruti como quisiera volver un rato al pasado, pa' ver a un criollo orquetao sobre el negrito de Herrera. Pingo que en la patria entera supo bajar a unos cuantos, al igual que bajó a tantos jinetes de mucho empeño, el famoso quitasueño de don Mario de los Santos. Y hablando de reservados que honran a la tradición, lo nombro a Julio de León y a su glorioso tornado. Seguro cruzó en el prado a la Barbie que desciende desde el cielo y que se prende de nuevo en los corazones, y se hace dos lagrimones en los recuerdos de Méndez. Y al piojo se lo agasaja entre los conocedores, porque está entre los mejores naipes que hay en la baraja. Y otro desde Barker baja pisando fuerte en el trillo, es el famoso tordillo que reivindica el pasado del loco como el salauco, y son glorias del flequillo. Que hoy son glorias del flequillo, como el nombre de la oreja, la tubiana que nos deja recuerdos llenos de brillo, y sumados dos caudillos de unas hazañas enormes, cualquier rueda que se forme, de esas donde el mate labra, cementará al dos palabras y al rubio en la desconforme. El más de
de una jineteada, el Víctor Hugo de Soca se hizo rumor en la boca de toda la paisanada. Y hubo una yegua gateada que por su espíritu arisco se arqueaba ante los mordiscos de las rodajas de acero, bajando hasta el más campero la deseada de Bonfrisco. Hasta Dios se persignó por la tropilla los diablos, que el bonito pienso y hablo del mismo infierno escapó. Otra varios premios dio como golpes a mansalva, y quien la campana salva ya tiene la vuelta entera, si del palenque la overa hizo montar Carlos Alba. Y siempre surge algún cuento de la Lola de Fernández, la que luchó con los grandes jinetes de aquel momento. Y hay una yegua que al tiento pescuecero se ha negado, los años no le han pesado, por más que esté veterana sigue firme la gitana de los hermanos Machado. Los alecrines mostró la avioneta corcoviando, y el no me toques peleando a más de un gaucho asustó. Más de un domingo se vio a clavijo yendo a atarlo, a un potro de respetarlo, que más blanco en cada andanza, al quebrar la esperanza de los que querían andarlo. Y el que conoce al temblor de Vico confiado canta que si el jinete le aguanta, seguro es vuelta de honor, al igual que ante el valor de un en gran paso oportuno, el 941, su gaucha leyenda abarca, siendo víbora la marca, de esos no aflojan ninguno. La historia del pico blanco se hizo leyenda en los ruedos, porque al tiento entre los dedos lo hacía aflojar de potranco. Por los recuerdos que arranco entre mis versos se mete la calandria que arremete, y entre leyenda distingo que hizo historia los domingos desparramando jinete. De una fiesta buena impuso el turrón respeto, primero con los risetos y después con la serena. Su nombre en la historia suena al igual que el del macaco, Pingo Bravo, al cual destaco, por más que ya se marchó, en buena ley se ganó su título de bellaco. Bueno, mi hermano calero, lentamente nos marchamos, pero no crean que olvidamos al prestigioso pampero. Orgullo de Gonzalero, como de todos nosotros. Difícil que se hallen otros con su trayectoria y brillo. ¿Será que nació en Castillo porque es el rey de los potros? El momento oportuno, Franco, de desencillar, y sépanos disculpar si es que olvidamos alguno. Soltemos uno por uno a nuestros versos baguales, que escapen de los corrales del olvido hacia la gloria, y galopen en la historia los bellacos
orientales.